ntugutigara mayo tukwande siasa tumanya siasa ikire bara balba kuri biro tubanyo na bara kwana na libali ngito jo korira banta sijinse machiri ba kuri yuna kwana ne asumuro video yo obena inche kando cho mugani ona ikira studio dini kora mukwana ningo nguchi arwe kwana rabi kigano monto manna na nikiro ga kuri ngwe kwana rali kunena kwana ndia senjira ya wene yona nabokwenda kutubwatia sense meli ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News chingero nande nsemeli ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News goko nyawa chingaki na bago tweet Ndizi TV News boigo na bago tomekerengeri kya usiri boliao oraga ni kubuli mogani onekere introduce iri osako manyidi ereningo na bago nditoma gwethera se namba ira se skin ya urabu umoboli boliao ose comment ya ugo cha studio nikoto yani mono oja studio nitoke so toye some karochinza cha chiki una kwali nili na gote biri na kabamo na nje ikomo elio gatona mugani one ase studio tingo irali bagali nyingi gukwana mangi tigamwe libaga aramenyeka niko cha solera ningo ende tuma gusuka gochibosyo karibu sana ase studio jido para manyumu anjumuri na ayaningo ende tuma gusuka gochibosyo abancho baligereria kurwa chinse mwenye chense chenkoro ko Bivon Magare noyo mubu abali bakuriye kirokyo ba MCA kurwa se ward ya Gisima igotoka se constituency ya Kitutu Masaba ase county ya Nyamira abo no nkuriye mere mukorwa nde candidate independent alama ya nere ekibiriti ewa alama na ekibiriti ibo mwajumuri wete na lale tubwata alama ekibiriti kira alama ekibiriti gemine dini independent ende independent na chete mchujo ya ODM kuna mai to kulikanu wabete endrende kanyora ngatinda nyore ticket ya ODM ngatabanga nkoliye ncherende ewono ngaso alama ya nere ekibiriti independent candidate ebono mo urimo mwanjuri turigere tutebenge simakuru simboge tutumasaba kuru sense itu ya Kenya na theko ma Bivon mononi Bivon nino ruriyo ibono nabo koreresa ke Bivon no mosa Bivon no mugaga na ki koreresa ngo Bivon nche no mosae na ibole twe na gukinira se riro bali turi gusi oyo mobo abali babere bakurwanira oboene bwa basaye nabantu bamwe abo especially abantu banyamira mba maita twakora na bwegasi twabere mustari wa mbele asoko rwanira oboene bwa abantu baito twabere mutwe asoko bwate sia abantu baite karaba bwate amakongwa wao oikeralia stoko nyara ko yagitoika twatemere ko basira ase county ito ya Nyamira na gusi kwa jumla bali manyete twakorega sana se Kisi county na korega si no bwange sana no mushimo kwa Simbarati kurwekera gachagete gocha gusibu no mukwana libo mu gusi gocha na nchiba kana ikira se nanyo liba gali yo kuriya emeremeye yewa Bivon na chite skuru oseniga te mete ndwarna IBC gara kuboria bandari na ya masakara ino tari buronge Bivon na era kinore kiria diskuru ya unga yucha kri skuru ya boroso ninde cleared na IBC ekorokinga igo masakara ne una kawaida na alibia nasomete skuru ko Kutakema Academy egotoka alia esani chiduka na nasomete se skuru yo boroso ngakora class 8 kororo ngakora korwa Kutakema Academy ngagende secondary ose high school skuru ko kumenyenya ona ruete menyenya ngacho proceed go college ngachakira first phase ya college nasoma Sakuru Kenya Institute of Management and Technology ngakora kororo ngaproceed go Jomo Kenyatta ngakora kororo ande ono ningenda to kora degree ende ase University of Mount Kenya University yewa mbe mono nke kabisa ali gesima mdenene wanda tonte kanka iko bisa seito ne sani location ya ne koro kwa sani sub location ya ne koro kwa Kebuko kinyorukia ne koro kwa saba kwa esani abuno nkinerete abunonka yewa mbe mono mwede na Bivon ni miakiringoni wani gambwate miaka 28 yawa Bivon wedi ni gambwate miaka 28 kwa roja kwa jitari ki 28 ange to matuko 28 kwa na matuko 25 kwa jaso bajorio bone bu mwaka oyoiga Bivon aso kwenda bono ingi kiagerete okuri kirukyo bwe MCA ase wodi ya Gisima ase miaka ya 28 kwa rati gora kinaki ina una rutiganda kina kera kinale konyora bright ase bakuri ke form ye miaka muntata ite iburu na nchanga na apply tengi burwe karake lakini singe nchabe buri bana baigete konyora ase miaka banyorete oisa kurigeria abantu bamintenchera bamenyete ali ase bamenyete nabokoranga abantu baminto machandegete negera abantu bamino bachandegete naye noyo mase bali kinyorogete kemete gosiba ire skuru bali gerti ngorache kuba konya guchumutwa ncho monyene bright at my age na time kuriye meremo manyene mereme yo tindanyekera
nesengencho maybe tindanyora muntu kumbwato koboko kuikerekera ngokiria omuntu aratebenga konyari bagari okorega sikosemeremo namba ibere inche nabere muntu no nagotebi inkinirete kanisa ni family inkinirete ne Kristo eyangirete obuya gugosanga kirige kekeroro asogusira abantu baminto so asemi yake yamekenya saa ngeireri baga karo nabwatesiria abantu baminto gocha bakonya kumbolinga kwale konyora riba gotubwatesie inchire ndengake kanyoranga the only way ndanya riba gerio no kuriyo bisi eyo ndanya kuritumeka gokonya abantu baminto nage gonsuguma nacho gokora nacho kuriyo borai asemi yaka yane sengencho une ward yaito ya Gesima asemi yake 30 yaitire onde tayo nyako ewe mirime yo bo MCA goseria kabero bo councilor orense myaka 50 bonsi ba ire bali igore myaka 50 ocha actually tari myaka 30 myaka 40 kero tuko bara komaiga nabako nyoranga muntu moke tanya kwa guri bali okoregas ne karere igona nchengaranga lende banta bake kiba kore school bachire basomire bachire bomera abantu bamwe abasikoga batakire gucinchinchire bintu bigokorwa nanji tingandikiri bageli tiyo kubakorera gasi kyagara no batorochi tokina nande mama itenga in a small way alias tokonyara twabasire ekina giye kontuma kyandeta nacho kuriya chikureje anekera umpasta gorate abuna enga kyacha kitu brandi bwa yagote abune ne ndoto ya mochiti na ndo brandi aye ndoto ya abantu bashitwa bakubuna bifoni udigigero gotokonye usina engwa bwatheri yanda liya Gesima nabo bapasta bange batange ba it's a calling ni calling nanjira bango tebanga tali kiro muntu maye tento bwate ase word ya Gesima tubwata ba kichukore 19 tubwata bamenyi zaidi 1500 bamenya ta se word ya Gesima ekaro kurigeri tali bantu bonse birure kuburi chikurechi etubwata abantu 17 abakurigero kyo MCA asa abantu 1019 bale ba waka chikura ntwabwata liba kana na abantu emiemo na wari guterena ande babe clear na IBC baburi chikurechi lakini ekaro kurigeri my brother ase bali bateni ne bakuriye mirime incho mokepi ase timu iria bali bakurigia ekero kyo ba MC kula se wodi ya Gesima ne kerondo mokepi egentoge gontuma inche nereta ase abana inchi go sabe mirimo yari gutokanga inche nero muntale konya robisi ya konya banta tari kuri gichikura na nale gitayari ko iri option nga as long as imbo to bisingo tumeka konya abantu baminto bono office ye atokenga injira yo kukurigie office ye ne kero kurigie kero ya kisiasa ilindo gutumeka kanya sako iri bagari okora abantu baminegas oikaranso bisieri okore mirimo igo endote ye kero nchoma nyina nanye bwate kero nanyo tenga na ansire koikaransa ase team chigo chikoros chenjo tubanza korika chi proposal tubanza kurigie nchira abantu baminto bura mangana corona na chalia I was among abantu bali ba chitumotwe na kurigia basani from across the world kurigi mask abantu bagesima babeke kurigi chindo abantu baminto pesa abere kurigi sanitizer nkarigia basani tukagure ndagira as family tita kwenyara tokataratinya kitali ko konya baruire bali patari kwenyara completely banyore liba kana no konya oxygen ne binte bionse kero kurire libona abantu bamintomba corona bale ngomuntu oyo asa kwa uri bagalindirio kolega siko chumutwe na bakonyara ko baka tukonya so nagia kondeta siasa asimia ke yana enambe masogeta abantu 15 na babere kuri yigiru kyobo MCS wodi ya Gesima teri goromono bifoni kolengana naye enambe ni gorere nainde nale gotebanga inchiranere twar konyora inchira to regulate abantu bakubori chikura because bana sabanta ba 15 na babere na bango teke na bright asabanta na umire bakore campaign ase mutenyo etire osemetenyo etire mbago etani bantu batano egoro kina abande labde bachita bakabeka maskara bakaira na ase balenge baby bakore gasi bakagendera gukora biashara byabo namba ibere kero konyora abantu abange batagetiri bagelimo ikonekero okoranga magoso naro orwase borai borobisi yari utokanga mheshimiwa robisi mheshimiwa mukayo okorere mirimo na yatakire bantu 15 babere mbale gotaka koire kero kirikiaye because abana abantu babwate nia ange bintu bya chenchera bigokorwa igo nalego challenging by the time abantu 15 babere bagotenna kuriye kero gekemo kibwata bakikure 1019 ekoro kinga magoso naroro asubura ibuligeti usubura ibwabiro ntuze tukwanira babande 15 mabatigarite kyare kero komento limo ko 15 na babere kero bate no nabanyero bakora limbware ngo boboro iyo nabuduranya ki project jirega no numura igeta begire ki project gatia ende nande apenyi
kulingana birengere byao before ewan ase wodi agesima any project yori metina bana nyaru muntu kadena before ni project yo muntu gete inche Bright Minto na bere ginkwirwanira na ende no ina abantu ba Minto mama itase na rure sabari na chakire na sena ikire bono iga tinko nyara ko timbu atika muntu tayo bwate capacity yo kon convince ntige ko endara okore gente ke ngokora ekiagara tingo nyara ko project yo muntu no lini chendali ke project yo mo yane enkonye ko ire chikuleji abie kane project ya abie ko mena chende project ya chende project ngote no ina bayuli bane no ina force bane inche namba ya monde project ya nyasai namba berende project ya bantu bagesema igonye kinde project na nje nabango be project lakini abantu bagesema na nyasai yego ndio gusugumete mo simi ndio gusugumete na kabe project yane musarire chikura gusome gerchikura inchomo nyane nimbwate capacity yo kubuli meremeye lakini sustain iri kuri yegasi for the last several months se campaign chaka inchomo nyane ni sustain ya so kuri ya chikure nko bwate birengerero ho gwe ticket ye magi ODM gwe kaboni garende ochikuriri kirura kindo Kenya already ekerura se kibiridi independent yao akio compare na kerura chako basense miri ODM nalo chako ODM angabone ibintu byane binge bisalegete sengencho bunakwarara amangana zoning amachuko kwano abantu abange bakoba bakagoche campaign inche Bright ne campaign na ene mobilize and ekinege ndukimanyire no inase abatukubona nabikura they know nganya sasa ko ngali bakali yo kolegas nabango kolegas chieto namba ibere ekartwara kurigia libakali yo kolegas ase chama ya ODM ina face tio mushimoro office na face tio ko incumbent and ekaro no ino abana habari mu achita muga cover story mu maite kiabete specifically ase ward ya gesema ne ward chinde ajiri bo cover bwa bete tinta gitu kwa ndaya itrese nchikire goeta one nginche imbwate candidacy etali affiliated yani astayo mbwate omulengo oko nsiba ebono nchende candidate independent abere ga sen kongo kolega asimone independent kera bono e minute lazima eto memara kabere onye because ekaro ole ase chama namba ya mwego konya ase branding namba ibere gocha konia alama yao bakimanyekane gocha sabanto inegasi etalirais negasi nkong namba isato gocha konyora libaga ayo manyana lyo kwira 790 obatebinga echame ya ne usalama ya ne reye oraye buye kotabugati affiliation bono kyaro kora abande karo bago kolegasi ebago chaba campaign baramo kuna bali barase milengo ebago chaba campaign baramo bona nje minute nga lazima campaign nje bweka ndigi affiliation uchi asaba na directly ntariko to arane team eleons kegara se county ya Nyamira tindo chingantu bato magavana go seno ino mujumbe ole independent ole serious ewa before ekero mndio tu twate buna basae no musaole na basae na babara ibangio urujiri bagari tu buna basae dikire twegu buna bwe wikero ekenengeli naki abantu abakembaraye uri bagari chieto kurwa sensinyo gusi okolegasi usakurire lichinsinyo chinde buna abakalenjin abatwetana ine ntobwate abaikoyo echizinyo chinde che Kenya abantu abake bayiruri bagari okolegasi na indase kene asebanyalire bakolegasi namba ibere una bono ase ward ya gesima enari kuba challenge naki mwaraire abantu babwate miaka zaidi ya 50 ase miaka 40 bako bangaina nga barabwo bayisa nekiri nobo mobo barorire binte binge mbarwe chikonyara go kora magosa ase amali y'abantu bagesima lakini ekenenga linaki ekeremereme ya elire mumaite nga bantambanya kuirana tabate bambu yamono emoko baemeremo bakora kuremeremo bagenda asbakora bakogenda enchengo advocate gosengo sukuma na koyeberelia abantu baminto bagusi asimo konyora abantu abake especially asibire kumune byo bwa MC balibaga ekiagero sokolire Bright asobo jumbe n'abantu abagaka bakubulikira ukyo jumbe obo senator n'abagaka bakubulikira ukyaki kyo senator obo deputy governor obo governor no president kurunsa ntutu abaire libaga abagaka nga mwatari mu what experience genda kuchigura alimo koreki mubuli ebiru lakini nansa akabona akakoba MCA na into tikanyora abantu abake basobisi baigirire batumeke office ye kwegera elinde mambia bagaka bakuru office gochigoro bakoreki babatira una ncengo te abantu baminto imbwate ndote yamo ya sanchi 2022 bomba MCA
2027 na inche ngusiro omonto moke neranyo liba lyo koraki lyo koba mu MCA kana akorera gasingia na inche bright nsuko chikore level next mbuli bujumbe nyasaye gawanje to akora byaso bujumbe nsuko guje level next ngeri baga no monto moke nero mbwika ino karabwata chindo to bene chiane nera akore gasibunaki uno mo jumbe mbuli bo governor nyasaye gawanje bright ngikora kuro bo governor ngokore gasingia na inche graduate nsuko gujigoro bune kurwaso bo governor mbuli no president na ndene eranyo liba lyo koraki lyo kubuli bo governor na inche bright ngoike miaka 50 na inche nditaye elinda mbasa bana baraba bwate ndo to bene yanda bakoraki wanyali liba lyo kore gas igano gote na otage to kugamba one time ense kwani siasa njubeka ya chirite tubwata abasaya boniga ense bwate population ya 60% abasaya babwata chindo to bene chimbwata eto kae ekiroke lyo kuri bono na kyo kuri nende mwako woche na kyo kuri no mwako lyo woche abande bali mayaga ito babwata chindo to bene chitobwate ngai bakogenda ewa bifoni namosa nabasa turito taberende lakini nguri gyore kero gubno mosa abasa bagese magwodi kwaraba kwanire baramanyo buya bwoko mosa chikura bunaye tumirane n'abasaya bange sana gesanchaka kuri chikureje nambe me challenge abasaya baminto bwate abande bali chisukuru naende mu maito bune michie bwate mechando mbali abasaya bange mbaige tukonyara libaga liyo kubwate kure oseko chinchi kure yabo kurwa anya muntu bwate rite sukuru agatabinga na cha chenjerwe kura chikure chirinchi atoro bukureka namba ibere twikaranzira n'abasaya bange kurigererio buya bwokonyara omuntu mukasa okoregas ekenengeri naki ebinto mbire abagaka musabante emyaka yachire batanyara gukora esengencho abuno ense ekere na inche ase emyaka yane na anyarire goikaransa na kugalvanize base gose support base yabasaya be ward yagesima esengencho nyento kugamba ase future yabasaya igo bado nturagamba magana aranyara gokonyo mugusi kwa jumla esengencho generation yetigarite bono iga ne yabanta bake nana baesokiri asoko tema kuirwandira namagima moroje bana family chiko chandeka samagane school fees moro chabantu na nama bagayo kwa eguna no bosigari gosabana bakore school mbaliko nyali bagayo koliko nese nginjo pata bugati abantu bakubarondera naba baminta bane myaka yachire karaba kanyora bage bakora lengralia bairi mbaliko liri mu Saudi Savet oyo kora yewe meremeye nera chiko konya abantu abanga asekinyoru kiria kora kiria koro ewa abasa mnabaro mbari waka kura mano babange abanga baro bagane meguzana batenga abasa miwa ekano ndikete nandi kuchukuburi iri uchokora kora rubongo bosemi ja sabasai ine narrative embe na indo abana habari wano mwabwatiria magaka ya kobuli chikura mwabwatiria narrative ngabasambari waka kura abasa batubange to kuchukura iraundi for the first time onye wano mbanya wake kura mbabwate sababu ichukura bachi waka chikura kiagara oyo mobo nkuri yali chikuriche basa mbanya kanyara sababu yo waka kura mono esengenjo most of the time usenga kinyinge abantu bakobuli chikora nabande myaka yakoreki yasukire bona basa mbari kanyora excitement lakini ngo kulira ndira ngo sokulira nekaro muchujo yabeta se wodi yagesema karuto bwate muchujo ya ODM abasa ina bange sana bachite gotubwatesia ekoroki nago project nga ase matukaya tekate 25 abasa ina bange bebangite ochigosoka nako ngakare chikura irinde chindoto chiri babwate tuteme guchikira ne gusinto chifanikisha ewa umonjo muri gono wetene tori na bifon magaro yo kurigero kyo ba MCA wodi yagisima yigo toka sebunge ya kitutuma saba ekaundine ya mira kera kwera na utengi kiride ari yekero yeke tuturde matuko emerongevere na tano gocha sobo chori obu abagesima bamanyo mu MCA obonorori bifon go sinonde kwegune bara abantu bakuri yekero 15 na babere bakuri yekero kyo MCA wodi yo banke basoka sana ntuma tingo chiko bweke no yo moko bwa igo 15 no mongo ibare ikabachiko yi yo mo tangazo ndokoma uzembifon go sinonde lakini mona boko tumekere kyago seliboli auraga niko boli bifon ekarandere kwerera na kuboli ngikyamwerere kuri yekero kyo MCA ase wodi yi ko tumekere kyago wetrase na beira seskinia sense media mitandao tonyoren DZTV news sense media YouTube boygo asense media ndi ya DZTV DZTV news chingero abuna sense media Facebook no gotonyora ndo nyaro gotubwati asenjira endonge kabisa okonyora libaga na boto tweet at DZTV news yakini kerengel kya garuke tume wetrase namba yere gorabe kando jena GSMS ya kirwaswa kodine ku 14 sense media tomaji gochirigeri pifon amaganiao ose inkeriki kwaro chekibwate abanyagesimo osabagesima word bachandikite mono kiriura chiko bakonya ose kwirekero ambaye mo bright inche buna bivon magare ebintu mbire mbegete nse buna nguzo ose bire bitangani ngochi kokora se word yagesima chisemi
kuna wana se county government usaba MCA bagwatari bakari gusira kise mikuru level ya nsepi ekoro ku ECD onyo mwana ta korosi gwabe bya ekarago kina uchigora karago abero muntu monene ekre foundation ya Yerens embe na kongo chikukumbo mwana ekara abero muntu monene iko nimbwate ebirengere libyo gukinia masomo nikisemia se award ya Gesima wetere fund ili ya World Development Fund namba ibere wetera se wafadhili abali baisiko ndanya rekoliye because na attended before iko ni madenga napake ko koleka karomba tobisi aso gusira abana bali bari school begendere na masomo namba ibere tsara namba ibere banturanda se yintanga education Gesima body ya bairi inse ya devolution ya semia kaikom ngakyogore gisemia sense meyo no birasi bisi dimbiroro abantu mbaisi dimbaroro ngakyogora leti ya sense meyo ekane ngaki in a scale of 1 to 10 inkobe kiraba MC baro robisi babere 4 out of 10 mbara kolega singia asamanga na ICD specifically asamanga na masomo kana distribution of bursaries iyo abantu abange bakorera bakajuzi mu akora bali gase abantu bagasema bakorera muroche ngana no kubaga kibese kiri chia bursary kiroro nchira korobya bineta kire koba nche ina general ndabekere abashimwa baro robisi babere 4 out of 10 4 out of 10 6 ne jya ubona ujikora 6 inje ngo jikora na rena batete no igora stwali ngo mukutano nga 6 yeyo bantigire mirime basi nyo kole myaka 10 njenya kole in the first 2 years ahinga kyoje kore about ya sense meyo semi kore ke chipasa ringo jikire ne birasi sisi ngo gakibiri nambe ya muno kwa kishinga kiro muntu applyte onyorera riba kali gotegererwa kegara by the time umuntu imukia form wa apply nga nabwate mu chanda takire gosirwa igomigirwe nambe ibere no korosia chi committee chiroro because chibese njiro cheche allowance abantu bakole vetting serious ilinda abantu bari bwate cases chiko deserve yani case chiri nidi kabisa baratangana kwayewa une priority namba inye namba isa no commenta chibese chiri chikubagwa toke ichi allowance ritokonyora ntwe toe ababa apply te chibese nyingake bozikiro muntu bwani kana amigo na corona korokinga abantu bamigire kuro ase mechi mbali igo inche ninchi kora aligire kwanza sobo bagyo bwe chibese ria cyari chibese ni cyama na inchi no bako na chwebango inche ninchi wake sabu ngakitogo kora bajinyori chibese ichi no mubagumya no muchoko nandikiro muntu applied twakishinga koreki manyorire ebona kanti ngurunda asisemi ubutuma usiko jose toda ngora before asiskuru echi kwara nyorire abamenyi bensemi yabajo kuri kemere masiki magodi barago debiri mechando bagotera sense mechi yes no bona karo kuru busongo eskuru entanganya wikera karo kuru busongo ko sase ward ya Gesima ekuru kunyantaro primary soko endoro no boni kana murusi abana abali ga bagenda bakaria ekirasi ya ICD bakabona iga egeko mwakira ijuma ekeregera sikia magomo pake miaka 10 ya devolution ya kaera chibese chiroro chisaine chikorose birasi PCD abana bali abake baguchesere kirasi kirikia magomo osako suka chiskuru neighboring ogende skuru ekuru kwa kebuko ogende skuru ekuru kuje esane ogende skuru ekuru kusungututa ogende skuru ekuru kuiranya nechi skuru chietana ini nabokorra majenga aro siriororo tali wadi ase chirichi anyara ko bachikorosiwa majenga aya tali wadi chibesiri chigo chase akorunda chigo chakorose county ya Nyamira ekoro kinga igo nonye no buteniniri mbwari ngo bube namba ibera on the same area buna mogote bango muntu mungaini ogutumeka lige nelimo oita kinyoni ibere ntubwata abantu bamintu kure kinyorali go sebinyoro mbali bagwaka matabori ange osembarabare nechi skuru ya sikoroki chikwagacho bright no ko imukia muraba na kubatebe nga bono Rosie company over a contract nambe ya moyo go supply amatabori ko chase skuru ya sikoroki chikwagacho inde in return bamanye ko what call cheap labor yani labor ira available kera inuntu abo gortia matabori bono njimoto koroka sia matukabere mumay cross structures kire chingia chitumegete material loko kiro montage ini on a level ground eli no nekero mo korobwa gachobo abantu bako kachirangi to koruzi umuntu no tumogrango acho kwa kachirangi asako kunyatieno to koruzi umuntu no west mogrango akerangi asako kwa gosemo cheno eywe koringa abantu bale kenyore ekyo kwa bachaira nantura bali bagri okoraki rio colleagues because imbaroro bali qualified and no matter we colleagues ya magoko basa mangana BHSM bana bango chutumeka seo inza konyorobisi libagerio goita chinyoni ibere gutumeka lige nelimo ekero bonto kura kwana pasa isinji kurwe gubuya no ne birasi besi dimbia gachiri ingotoko mojimano no MCA osene serikali osene serikali bone butenerie tenene no mugabana akanengeli naki omuntu mutangani kumachuko egasi yo MCA rights na yambe yameko wakilisha ebirero bino buna inwe ochia se serikali lakia chorere ai moke kurwalia aenda wakilisha ibirero bino ekera magosa ara se serikali omuntu bwenda koira na ere 7 na inchi inki kiabete gusema goso kiabete abwenda ko bango
the same MCA wono mheshimiwa usaba mheshimiwa baba irobisi banya kogenda bairira maganiito banya kuira na pathinga kibanyora feedback no wone gekaro mwakora news mwara juice chifomu ikia chite chinke chibasa reform chia chite abantu ba applied balenga bake ekaro chifomu ichi chiaira we expected mheshimiwa robisi aminyoke aenda aligi means anyole chifomu chinde aira ne achitumeke chifomu ichi abantu ba apply karo ba apply bamanye ko ewa libaga liyo kotegerero baye kuchibesi musa kulire baka bono igana mbe mo pesa jirinjira korki njireka abanafunzi ba seri kuri school na ko raba yuri baga ngibate to kora mandamano to ko batenga tikatora karati ka mandamano tororenjira to gokora osento sukume serikali korki release chibesi namba ibere kara magosa ya bere korunsa to mai go blame bono obo serikali ikora uno mugabana lakini umuntu mutangani ukora imokie blame kyare nere gasi yae onya tala kunyale mirime yo kuchikwakilisha abantu are ukaranga gasi ngitinga koraki tinkonyara linde taye buri baga yo kuchikwakilisha abantu iko gwatebera sense meji seminga kyonyiroberete nande bifo nani ngirikie koroje egechande tabantu baita sense meri namba ibere no komenta chinya kitali na mario ntaramenta chinya kitali imbwate ndoto yokora choka chichiro because usakolire bona wani ganto bwate facility yangisatu tubate facility ya Liamoni tubate facility yesani tubate facility endere lya kworo chonsi chitali in good shape aso kutumeka bona for example facility ya Liamoni agaje tuno MCA olengo bisi tametangani baka bona iga ebwata matuko sana abira se wiki omektali yago chokorwali abantu na ndo sukulire radius ya kilometanga isano korwabu no enya kitali ntanganya kortaki yakabere kale ekorokinga bamenya babense meye ese binyore bieta naine bona bwata matuko ngono isoko ibuli kubalero okwanya gusipaka ekarumya kitali kortaki akaroro ntubate nya kitali bune korokwa Liberty Mission Hospital enya kitali yagachi tu kale na serikali enene karo yagachi tu na CDF enya kitali liko ko handed over back to the government ya county government yana chitene temangana yobachenu tiranyara ko handed back fully elinde nerebe equipped ekonya abantu bechinse mo chiribu nabantu balioga abantu banyamachorio na abantu bakuru musobeti na abantu bakuru kurulisa abantu bakuru kuru ebinyoru ne byanyatieno nesani nesengenjo yobutene ndio bubase ward na kinya kitali no ne chipara chiko genda singitali echi ndugu yangu echireni bad shape so inchendo to yana samangana health imbuate ndoto nga egente kitangani kora ntaracha kwa kacha chinya kitali chinde no kora equip chiri chikorete kiri chiroro namba ibino twate banga egasio mu MC no mwakilishi gosonero kuira amalalamishi y'abananchi gochia serikali agende bunge atebenga amalioga ari gocha chinya kitali chana takorete taisaini elinde serikali ro ngiki kumunyoro mu bagonde emoengi amalioga chinya kitali chimura bono to kwana ga kabano iga no ene chinda tere chu watu kumutwe panado nabako na nyikitali chitokore kuboru chinda tere ndo bwate chi ambulance to etu gochia se wodi agesima ambulance ya myala tuna serikali ya Jubilee karato uchuwaka chikolo cha 2017 ikabekwa ali asinyekitali ya Gesima ambulance ende ra asinyekitali ya San Sub District Hospital kene sub county hospital ere ase wodi ya Gesima chonse namba ngene igorichire na namba ngoro chikoleteki njibwati ekorkinga kira magorata yongite gemine tinanchi akore mbere mpaka magora kaira karo cha akore gasi singinjo budget neroro echubende kurwa magora mangao kera bana inchimbarati ya kurwara bana inchimbarati ya gutwara obokonyi botakire bwa bwango chigorwa magoro singinjo chibese nchiroro aya bright none karo bwata na enkoringia okoro komegoro sine shilingi 1015 aya no siniko tumeka 1060 kokonya abantu ba ekimono budget yeta yuma eta yo ya neroro budget neroro budget neroro lakini tiri mwe msio korushiba sia mubuko ya natebanga ki nonyene kere serikali etara wajibika bona ye karto talio bisi tuatemera stoko tema tuatumikire resources chitonke igo tuakonyera abantu baminto ekoro kinga bado eso kwa uliba gabono ligia asoko bwato na no mushahara na ina allowance bado na boko gendra kera ekoro wanchita abantu bamino utataiti kiende ke babere to gutigo mongino koibora aitira manyinga bakogokwa esengenjo ambulance takorete teyor kwari gutumika besenke igo no ni chiao osichi bese chinde chikurie left right mobe kama goro chigari chitwara mafuta roro elinde kera na roga kana ina magora yu alengoro baada baninji bara gotebunga beka mafuta anye gotete koiro rifaro nyamira nayo kobeka mafuta omuntu kwanyora emergency adaru ngaina ndo kurusiri sano kobeka mafuta gali kumya kenyamira emejandiri nyamira bonto teno agesima gwodi ngonyeretete nubura yubobe usine chibasida yo bifon ekera watere no chikoreta no ni chingitali nga yaro ajkuru chibese usine chibasikete
chibese nabo konyora nchikete lakini ekero chiro chinke obuteneri boro bobe bado nabo konyora ngegasi yakorirwembe emechandere nyamira partially ekore tu no buteneri bobe namba ibere chibese bright tailors mo chibese chikorwa se serikali yoka ntobwate organizations ntobwate international organizations ntobwate local organizations chiko support chiko sira okoba buya kwa bantu okeroro ma MCA nabo kongenda America nabo kongenda China nabo kongenda chinse mbalimbali otumeke a position ilia obune influencer kusibuno mu MCA kobage na kurwanirira obuya bw'abantu bamino elinde chibese chichega abantu bayewe equipment nabona naro ya mukuri obugabana rero aseri tukuri rero ogocha se word yagesima otumekire nere network yaye ku ngumbu koleta equipment chijigo chokonya abantu banyamira kusibuno for example aseri abantu bagesima inere njira toranyara kuba tokubwata nese ngenjo ono mora elect bright abantu batanyara kwengeje no musungu kyano ne luga yo kwana tei orojinga kimura nyara konyorana ne vyombo byo chokonya abantu bamino anya motegemete chibese cha serikali cha serikali cha kone mesara jine chialiegwa cha rosipara cha kana madeni cha koraki cha wono nya mogo suka muchikore network inde njire nga umura kore abakonyora ngo bakongo bakore wabe igonche nimbwate niya gose nimbangete kogendera liki konye ngokora nara sire nyakitali cha insurance nini osago itara round nyakitali chitu cha gisma emete simekiro emenge ninche nakore taki ne timya network simekete kuru mapema elinda abantu no embali barwalete banyora saga ya bago ikaranza ane karo monta bituri sindani atumukeki amakanya liba liyo kora yokwendeka igase gasi to chagete bono njinoko inkurigiri bagali chikoenda limero mukonyango kora konyango kora ine sema ya vego atebire na sema ya afya je kora chaka kora equip chiroro manya komenta kora chi abere fully equipped manya komenta chinyekitali chinde bono gwasoira abu ate ni chinyekitali to equip tari abura equip wek mugwatera no mugavana ora irekero ke mugavana se county ya Nyamira irabanere na obeire ose ayenere muri kuigwana igabanya abagesima ward mbakonyeke sababu my brother sababu te iyo omuntu kuruko ma MCO cholire pata iwane governor cholire lakini angwa rigende ingere Nyamira nesingenjo yobo liri tiangero kenga nesingenjo yobo liri amatiangora tanga no bochoni singenjo nge sababu omugabana cholire obisi na no mujumbo gochwa chorwa sibo getutu for example senkuru nge sababu engineer tutakorire gasi ekiagara ekero to gukora kwanza tare 10 motienyo yo togo so nane siasa bantu akoreki twakori abantu bairane bakwanani onye naye watangaza na mu MCA pe wodi yagesima ngirane nkolegasi no ndebwensi oye gulibaga nabantu banyamira okoreki okoralibaga omo jumbo olibwensi ndebwensi gochaka gulibaga liyo okolegasi na ngirane nkole neremere emirimo sababu teyo ndagenda Nyamira tinkolegasi no mugabana robisi kerne raba nanchi bakoreki balibaga liyo okolegasi igonche imbange to kwanza gojikora arosia obosani obuya na timu ende yonsi gocha se county ya Nyamira unemo governor ni timu yae elinde karo kwa rosiri busani obyekera siasa yego sobura yo brabengo koega yani to kuchikoebera linga ase bintu bisalegete kera asanaro gutumeka diplomacy asanaro gutumeka lichiko asanaro kopeteri litorara enda bakabo umuntu botuko kumabera linga ki on behalf y'abantu bagesimanko konya inere gasimbanga tukuchikora kyo tuli gukora kuri sense ya vyege ntungiria kolonda gesima eginyagitari sumusubate yomo alikoibura agasira no mwana ekente koroje na ingikia irerete na obuteni bwari ngo bobeno na sinyagitari osine bintu byaborete bigwateba tangano no bugimo bolinto abakonyete before egente kitangani equipment inchi yaborete gendo yakabere negligence yarengo korwa se medical staff esengenjo karobono to karamo research na bakonyaranga na medical staff bali motivated gokolega sisengenjo bakabono iga emisara yabo bakosire emitinye tato tirakora tirakano ono konyaranga na nekero murira achiri nyekitari ebare negligent komo bwate sisengenjo boka mbali motivated igo obuteni ndio bobe bo affect kiregento no namba ibere equipment ekaro chitayo bade ye korte tianda obuteni ndio bobe yaro tonga obuteni no buya bwarenge anga mangana bitache tiko bana mtu aroturi bako mu musfati oli mtu achitalia matanganya mu abate na Rocha News unatua tebete ande no chinga no in action paka bone getera korki kera na ende nyekitali yo angechi wiki bere chetre bado we had a similar incident yo montoru wete korumoruga alibo samaru anabachite na eraga akanyora the similar incident asinyekitali itiagesema e korki ngobote ndio mbokotaki mbogwate problem mbimo bifo ne garanda to kwanda goro ya afya gwa debiri ni meru ruchi ko beka nseseme kwanda kimana afya abere karo chiko bwaterna na abarai bande bifo nani gere kigo rengete ko konya karo turi tu kwanda sumutu bako mokego nimbwate nia nambe ya moyo kora irana na kokora maintenance yechi para chicharo situwa se wodi yagesema mushimo lengo bisieta mwentangani na temeta kara igora makoli
alinge ase ward ya Gesima. Maintenance jogoro sikuchiko sikia bono chari. No, the first thing okora kiarata ni chonsi cheli bo be chitakire korosi upya esenge nchonaro resources ni chinke chigutuka korosi account so okora aligiria nambe ya mura maintain up to standard irengia asobo tumekibwa abantu bagesima chipara chiroro nambe ibere tumanye kuigora chipara chine chinye nago te vibrate ngani mbwate ke barua ase myaka 10 asalikire ochugwa kishange bintu biri asalikire tindi gochugo chaka chi project chinya onya tinda akora chiri chakora taki chiri chia betor ina re ndoto enia ya nana tiri andu bagesimanga musiko ngali baga nchenkora chaka kurumaega elinde manye gocha gocha moto elinde karonya sato eli baga twara akorire gasi ase chipara chiri existing tumanye kuigora chipara chinde tumanye kuigora chi network bono ntubwate bono fund ya World Bank ya municipality tutumeke chibes chirinke chi marketplaces buna Mosobeti Gesima Mochenwa Esani tora gusinchinyore tarmac roads chiweta the back streets toigora makoli abantu baitu bakore mirimo namba biro on the same amangana yo cross chipara ntubwate problem ya amangana omoliro ose lights chikonga mast lights ase chi marketplaces chito okonyoranga usa kwete town buna market buna Gesima saa 12 saa 1 abantu basikire chiduka nesenge nchaki no nyeno burabu bago chirinyo bamba koreteki boyo igoni mbwate assignment yo wakishanga chimast chiria lighting system ili abege tune serikali entangani kose team entangani ya lengo office nambe chiri chikunyara ko maintainwa chibe maintained chiri chikunyara ko suupya nya ko suupya lina na chipale chitoko igora abantu bono baiti their produce kose baiti bintu byabo tayetekoni babireta chichiro mbalimbali bakole biashara elinde bekonye ibono mete gento ngere gens nyetegana nda kubona no manyu kaya yo kurusi beseji okorere amagenderaya ekaruturo chine miaka ya 10 bindi tutarabiro no ne pare ko biko agachanga ke ngaya yo kurusi beseji asubule ward ya Gesima bright ai ward ya Gesima namba ya mane gwato moram lakini igento fanna ki omora moyo go churusi go Gesima oni guchie asanga abantu abangwa benefit no mora muno yobo te kombera ko usakuliria karabasani baba na siasa baba nene bakure asa matukata tamatanga ni no musani getako na bakonyoraga parade kargo chiboye gakoreki kangulirwe kabekiro muchanga within 2 or 3 days ega ekera gitakia ngulire kabisa yatachire yatinda jira sali abiraga ya nga ichibe siri resources jiri chikoru chikoroseria basani gete enchera yogo itelio mo banyo no montoru sio ko mubuko lenda tena musani abanta abono bagurusi mubuko na butokoli gibono barusi mubuko torosi Gesima namba ibere chibe senchiro chisa ine kegara kire ward ngorosire budget ya yaba approved na assembly na ward to korosi budget oitani ekarango kiriego eserikali akoreta ebegete resources yechitume kubiya abantu batige kuriana ni abananchi abantu bako bakibwa batai kurara baru contract cyase contractor shodi batabwate capacity yo kolemeremo ili no bacho kowe kickback yekenene incheninjo wakikishana kuigure liso kabisa na gotenga ki ase miaka 25 na itotombwate ndaisa kosaliega siase miaka 5 ngayobo mubwana bokoraki bokoba iko lazima mbe komukia na wakishenga chibesi chikora cha chinke chiroro turara koraki turara chitumeka before nita turara sumutumo kuboga to kwirana na linda kubuna ki osena bonda kuboli onya kulirige onya kulirengere na kiaba Gesima bara kuamini na yogo kwana na bawo korekana ikiano na baba bero bisi mbaya kwanete ingakibara kulikijigura bajete bajakole na kiaba Gesima bara kuamini na before ne kena ukwana na jikotokorera amagendera taturenda sense mirinde studio to kwirana tumako gendera before Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi soa asu mutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabalia baito bimerubio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'umuguzi ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tiwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria organitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage
chi Lightbox boigo ngokora turi vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no turi angenae aiga somo chyobo songo ayegonsi pi nigoko yanyora asiri guri lya mubuko tutarere asama gacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi asinamba 0727 026 368 Gosi 0724 297 565 KC Brands Creative Printing Solution. Eduka yobonchoreria ya Kisi Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari yaito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho au buna ebye skuru, cashews, chirabas, chi sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie chianga boigo ntobuate chia latest design chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kia bana ntobuate chi toys au chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisi Mart Mega, the only money saver in town. My name is Chris Obure, born and bred in this county. I reside in Buvasi Chache ward of Buvasi constituency. I was educated at Kereri DEB Primary, Kamagamba Secondary School, Kisi High School, and the University of Nairobi. I am also a member of the Chartered Institute of Secretaries and Administrators of the United Kingdom. I have served in various capacities. I was a company secretary, East Africa Bata Shoe. I was company secretary later on at Kenya Breweries Limited, and I also served as a group company secretary, East African Breweries, and the director of Kenya Breweries Board. I first joined politics when I was elected member for Majoge Basi constituency in Kisi County. Later on, I have also had the opportunity to serve on the government in the capacity of assistant minister, and later on in the capacity of minister, oversighting various ministries. Among the ministries where I served was Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives, roads which have helped the residents in the area to contribute more meaningfully to the economy of this area, and as well as the national economy. In the year 2013, I was elected senator for Kisi. Again, I played my part, which takes us to Kisumu and other parts of Western Kenya,
giving us access to Migori, Homa Bay, Hispania, and parts of Tanzania. So these are some of the things these are some of the contributions we've been able to make on the 9th of August to be able to implement some of the programs I have in mind, using my experience in the private sector, my experience in government, using the connections, the network of friends I have been able to make over the period Mbemano mwanjumude kana to tubwati ya nekado kwanira siasa na magendera ko tutete matukama go cya soba jero boneli tukurero go to enda go ikaze wodi ya Gesima astori na before ni magaro yukurigero ko MCS wodi yutoke bunge tutuma saba ekana to toera na tutebina nere ngikie mbia gasuke bya bwate ende kuri yekirwekyo osengo konya go cya bantu bensemi ya Gesima neto nera se studio ko neti andairana ndasoma SMS na kego kiri mwanya mu tuma go cya se studio nara kurukuna ni kefa monda watching live from Kyogoro tigaga kitwa kere abarai abayachikura ekiana bararete amagendero linga kejine chia abasae tigatoba amagoro nara kurukuna bwa kirbuya nonde ime yumrobeli ngende ko bwati buya nkwaneli bifoni matebina tiganya sa makonye ne tumotigirete elinde nere ara nyara koira ekeruge kitadebidiri tariaye nara kurukuna ni Denso Clinton atena mpiamono asechingwana mwende kukwana toigure amaroro abifoni abanyagitari ere nanjirane nyagitari nanjirana mangana avia aira na serikali nene gose atigare ko basi county kero twarore na kero jira se county ni go bokorekanu wendete ko ene kiwase county onero boli aye akubolina nuanjirane afia na usama ngane bachanuirane serikali nene gose ira nze sinte nyaboke awatena ngwanel bifoni motebi no tore monere kurunyabogoye togotebana no tore ime yumrobelio na ande ntumosire tigaika senseme ya tutarire tomorere eliso aseliso oyinsinti ogoteba boigo esponi mokaya awatena na injino onde ime yumrobeli kurwa sensemo ya nyamakoroto no tore ime torire yumrobelio ngwanel bifoni motebi ntumosire amagoro no nyetore ange no yore obisi na ba mineti boigo o inespon kurisa mojenye makoro dawote abana na agosire nara okurukuna Joshua Nyakundi awate anonde meyumurobelio kurujinsemo chia motagara nale ko bana ngesi manalenge before ninko mwanalenge kurukura motagara kar west mugirango ekare boda awate yar ko ba ngwanalenge before ni ekura yane ejine chinga kichia basae youth readers should be embraced nande ba guchinga kichabo ikegera ningo bwata maroro arama yambe mono mwanjumure kana ruto mekrangal kiao aningo songo ke somani kunde de bifoni turagenda nera keigo bifoni nteka tukara somuti bogona kubolina oroche ngake bantu bare igene bina yogo kwana na boro ko bakorera ikega no mbali baro bisimba ya kwana de chinga kichi bar ko bolchigura mbuya by the way nande tali bya abantu bamenye undi bwenzi lakini bright practically yaro toka nganto abate chinsa chisa ine angana manaro cheza chi video chiga sna kolire asokote maguticha chipara asebo dia Gesima imagine njiti ndi obisi na inde nonyina baba ba obisi a number of times bayigule bobe paka bayengejirie serikali bayinvolve serikali asokote makumbuata asokote maguticha chipara chiri chinga sna temire using resources kirichinga chikotoka na gotema gutichora amakarabati na gotema kuigora emetaro irinda machaite to usento save chipara abu no akina kolire nchinta bwatiki ndabwati obisi naligie gari twaligie muchanga mokeigo twaligie bisamunye bya matabori team yabamura twangurase twonya ticha aiteka mutinyomo mutinyebire eyue kurunga short term solutions nale konyora obisi parene ya serikali gotichi chenji parje serikali para talijiane echenji parje serikali to goticha gusugo tichura
elinda machaete arupara akeye obobe asensemo gete akeye bitongo Otijo enegas na korire bright ntabwati office ya serikali meaning insa kwa office ya serikali asembwata authority yo spend na bongo kolegas ekororekana ikigera na korire ntabwati ngigera antire niko korekera mbwata libaga ryo gukora emirimo kyani maite rolian namba ibere na injira mwana ko liye shortcut una basaye bande na injenganye nonye mugavana ndaire chikura kusumo chimo ndaire chikura na injande gilime mongole gasano na serikali but I chose a route elia basaya bange batarata kugenda esengenjo namba ya meto chaire nga basaya bakoletiki babu atebese route yenko irane sengenjo risk ye future ya basaya bange tatu protect tin kolie iranta nyara goikerania esengenjo nimanyetenga imbogolete chindo usagoita se wodi yagesima ntubugata gotera kwane gokurukunga tikamagaragambe abane bagotere wording abangi nabakabe myaka yaerere bagotere wording mayagesima nimbogorete chindoto cia bantu bagesima abangi tari bantu bonse baransire ni manyitabo lakini nimbogorete chindoto cia bantu abake abanga se word yagesima na beyond abantu nabanga ba word maya enjira to kolegas bakanga na barabunya saba elibaga anga nabo bakore emirimo buna to koraki una to gokora na kiyo konyora chijera ni chitu na bantu ba West Mugranga abantu bakuru mutagara abantu bakuru Samaro bagwitinga bari konyora libaga lyo wakira chukura gesima ibare gocha bangegasi bright tiara ko babuya abantu aba bange gusabana aba bake gusaba saba mbuguri chindoto cyabo mbasareria soko lichira ntanyara koraki ntanyara goikira nekwe ngo promise nganchiza konyara libaga lyo kobo MCA gesmalero tindi kora chaka kora project nya onye tinda kora project chaka kora tiare ngoro ndubata chipara bonaiga nimbwate copy both proposal ne budget for 2013 paka bonaiga the financial year omali ya 2021 2022 proposal sinchire chitanyara goikira qualify chibe budget ninchi market proposal sinchi gete chikabe budget lakini gasita ko ribune koletaki unire lakini ase paper na very capture nganchi koletaki jire complete inche nintu mekebu manyibwane no ngai no bosan no ne network twarosiri kora akora chi project ya koreki chia biroro onye ne chipara chirichi goiru tayari tora action ngajire in good shape to chi maintain to chibe ko muchanga chiguru chibe ko makarabati chiguru chibe ko sama chagweta tora arabera toganye tuchaka chi project chinya ekeronya sato ira na financial year budget namba ibere chindote chimbugure chia basa bange insa ko kora magoso bona iga yo kora mamocho kindobisi mosaeta iyo naende ase wodi yagesima kosino onyine chigodi chigoitana kosino yegusi ora yaminiwe ngana chiko kolega sisi ngencho oyo ino tanganete osari ase chindoto ose chire chiria koretaki aliete ono njire ningi kira agati ngole mirime ngencho namba ya mochi bese nchiro namba ibere onya na mafuta yegali naba nanchi bago kwa onya ne credit yo kwa resimi naba nanchi bago kwa onya lancho uchuke karansa mokoli naba bakoro siparo onya ne engineer serikali usaba nanchi na bakoraki na wako no chwebango wako no ya allowance ingi break tutakore miro Riri tangani kwa tangana chipara nene oyo kabere motangani nyameno Kennedy nyameno na oyo kabere mukaya kwa tangana chipara chigurutu na nyameno igo na kwa tangana chigurutu bakero ya sweto bisi miaka 5 chigiti chigati na bongo te practically na mbemo ntubota makuri iguritu unaona usagoeta kurwe nchoro kerole sokobe nchoro kugenda ku karantini usagoeta kurwa kibuke sukuru unoyo kwende asakuru kwesamba usagoeta kurulio siago unoyo kwenda liamoni usagoeta kurulisa unoyo kwenda kambini actually ne para ikoruku ya sobo mu MCA so mwishimo mukaya guchiranka no mwishimo nyamino koretaki onyigurite akaranyi igora I expected ekaro chinga kiche ichere to bisi akabuchukura mwishimo mukaya epare guchibugo yaka eyo robisi para itakoretiki teri maintain epare bune gutwa undita yoweto nene no agwetekera lituko endaka epare gora bwita ndega bwa ese nginja bwate galia nene ne nyasa namo konyete na bwate galia nene gutacha epare ko genda sobo form MCA epare ko ya kuoro yagenda sakuru kunyaronge usakulire libone go isagoita pare tiri go koraki tiri go iteka bune mbure go tu pare bono mogoko ojire para obutoire para ya tware bitongo chipara chiko enda sakuru ku emenyenje pare go connect ku emenyenje egende echiko connect na ndechiko soka kisima
ipare korwa gesima echikosoka asakoro kunya makoro ne chipara chinyinge ase wodi yite gesima Ngoje igore turakine njiwe. chipare chiche igore twe chikabe ko changa maybe that time bono nchiche tu ko maintenance irengia nchiche tu ko bekerwa makarabati na drainage system ngakora tebe kirengia bona amache gakomnyoka kuru chinsemo mali bali acha para kago chapara abutura chipara Yar ko ba umwe muzio yore ni kambent boniga ni go are kwewa 8 ya 10 nguri gwa ngigerogo ariko ewa 8 ya 10 ina ariko chakabo macheka so kurikiro kiagara okore gasi bona tara akore mirimo na kiagora abantu 16 batagitekero ukirikia lakini amubekera inye no uriyo ndamubekera nera inye chance cyaba 4 averagely out of 10 iko yaro tuko mushipwa mukana ari goika 8 ndiro twaro soka naki mwako yukara akore mirimo mwali bagakoriki agende bona tara akora nakitokora abantu baminto abantu balinga baumira ajali asingi njochi para chimbe abantu balinga batayikunyara koni no ine cha yabo egali kunyoru gusijigali cyabuneka cye chikole chai singi njochi para chimbe abantu balinga bazirwe cyabaro nyegitali butuko esingi njobu aba yechi para chimbe abantu balinga babwete kosoka butuko na gukora no ine biashara singi njutolera mumayenga injere palere mbe ndaumira abantu bakondwane yebo mbi mono mwishimiwe karondete bona sema ya agriculture nero nero de forward ase county ya Nyamira ronga kioro bereti mangana agriculture korratore na de forward ase county arno bate birengerio ekiaro tukuri ne county ya Nyamira no ene gesima ward y'abantu barali na baremi na botake meto bolemi actually 20 years e county ya Nyamira ose county chance cha Kisii na Nyamira segusi yaito ne backbone yoko kini family etotake meto bolemi no bolemi obo ebore develop the function in one part lakini atoka na ndi party and nerere international government nambe ya mokoro 2013 serikali ntangani ya Nyamira bakakora magoso bakateya balemi ko basira barase mangana yo bolemi kero mugaka the late mheshimiwa Nyagaramara alebia sale achiye tobisi mwarochi na wanyene bintu biri bya kitwa AI artificial insemination ase oko tema koleta chiombe chinga ngake mwarochi project chetibia balete eliogolibe lichitiko konya chiombe cha Nyamira chi develop chi breed chingao I expected omweshimo lengo bisi then agende Nyamira kwa niaba ya bantu bagesema au mane tonyorari chibu nkebeti namba ibere bakaleta matoke tissue culture type yenye ya matoke abwenda gusira abantu baminto kumbe sabiri yarenge matoka aliache bakanu bakabagira bali nanda bakwenyara aba bantu batayikwenyara mbakitiko nyali bagali konyara matoka ali bakaleki basimekusa kwenda matoka ino asimikire scheme nabantu kete chi family kete chimanyire matoka atachiti kuna bono gesima sinkuru matoka atakote tajite namba isato my brother umuchando iwe chipara no ro affect no nye delivery ya chai ama tukuna mange sana chai kurara situndu bali chito esinge njoji para chitakote chire chimbe embulisa ko tu abana se word ya gesima a number of times chai ri kurara se chitundu bali namba inye abantu nabange sana bakora bole myoboke bakusimeka linagu basimeka skuma basimeka gesale basimeka umuongo bakanetina ngamba nyore njiraza bakoraki bakona lakini izo kwimukia matoka aboni unyabeka ali se market ya gesima usase chiro ya machenwa ekali akanzo ego eta yako sabalisi tire sininge 30 lakini aso kore biashara yo monyene no ene chu yes serikali takorete teyo ekorki na nyasale wanja nyorobisi nimbuate nia unabona iga usakuligereria ria se asakoro kumacheno ekanyorukeria nyacheno nyabiosieria nyasaye na arueterie baga 1997 ekaba highlighted as a factory ya mangane chinyeni ebwenta kwa gacho muraitai yonya kubwati ngane because ya lengana the Kenya Industrial Estate KIE onde tai yonya kubwati mangana alia angabona tubwate industry ya serikali ego process chinyeni eko encourage abantu ngaki bone kere market ya tokira chinyeni chino murachire bono sibeka chinyeni large scale because meka lina wikai go kone siringe 100 kwa endaka bono soa simeka lina bulicheto beke skuma because tosakutware factory bone yo korosia ayo process chinyeni ase word ya gesma it means already inega stoko tokoleta namba ibira abantu banyaroli bagali yo konde produce so incha samangana agriculture nimbwate ni namba ya mayokora currency stakeholders ndaisi kororo mo MCA o currency mo minister from the county government oroyo wa agriculture moimo kena era mogende kororo mo minister Nairobi orasa mangana agriculture elino mo banga asibindo briefari ko nyara go koleka mo bikole namba ibira ne word ya gesma woniga ntobwate bahati
Singencho ya abantu bande barai bande baruri maega bakaruwana tukatwara factory ye chai ekoro kumatunwa yagacho na kuyurware ase factory ase ward ya Gesima. Lakini koranga balemi bado mbara ba satisfied nekero konyoranga abalemi abare kuna chino enebese factory yagachiru uka no ina abana babo baranya liba kana nilio kolega zone yoko bakase ase factory no bali by surrounding one already ase sector agriculture umiete singenjo abantu bona no chiba kwiminje ngabadu tikabanda kwire cha yabo no ina ase bakonyeira esengenjo no nyene factory yagachwa tiracha kobakoy mutagiri ko ganya ngane yike ngane ini ega si yo buraye karore local leader nzaka wa MCO Gesima today ndaisi sana kuikaransa ne manager leaf based manager we factory ya Matuno na koboling aki esengenje factory yagachire bwone revenue no ekoruga ngakitora akore abantu bagesima baraba the first immediate beneficiaries erinda abantu baisiko bamanye ko beneficiaries bakabere kere project ne yabo abano bathurite bitugi na ba fencetie bakarobole thank you so asa mangana agriculture entobuga to botenelio bobe ekogeranga no ebono igasi chichiro cheito enagotenga ense ya moigoro saa moja abangena basiekire ne nyanya chiabo bachire esengenjo mbabwati asebono ba no ene chita chiricho korora bamureke bandra gukora ebiashara ekoro ngoso botenelio basa ko bobu yase wodi agesima aintro botoko nyara libaga abantu baleche geringe myaka yetano mwana yakora merimo twara lire biya kurwase agriculture ye develop. Hello Brighton and Chris from Wesan. I'm sure Bivon is a young focused leader. In fact, he has done a lot more so on loads and talents. If my good people from Gesima were to elect him, I'm sure he's going to take Gesima world to the next level. Oyagro kuna Chris from Esani out there muna warakora mangana talent na mangana no focus. Ndio Chris SMS ya ingia coach studio. Jacqueline Mura out there na mbuyamono Pifoni asoko ya radio kuchokora ka kitu achande kirasi miaka 10. Kaitora Rusio Mura ibunai. Abantu bonse batari kutwara birengere lebiya bagwakire kura. Jacqueline nero whatever aboigo Grace Nyachuaya adena wakire buya ime studio nigo to baligire tibuya kurujinse mochenwa nyabogoye nyabogoya mineti agote ano ari mimurobelio agote abuna gaki tigato chora bara baya tuangainirwe egeka kya matuko amange gaki totale kungainia oine ni birengere byaye akorugo cha studio ote abuna bangaindo matuko amange abantu bari gwanja nabo bagujin Solomon Mayeka ate anambuye mono ndis TV asokorda bifon ka kyuta oja koleta abandi na barabu bali bakoleta bato ngaina na barabara kwana ngiba chokora inje kura yane na bongo a bifon kyagera bwere ire na ndo tebiri na radio lya uji otokorera nara okorokuna nara ne nara akunga mukaya ate na abaraya bange mbali bataba kwana kini batali bebikorwa tiga torore na gose bifo na rai uchikura na tokonye ka kibifo kola ai uchikura to sieke kerole kiegari ose goto siarira ama tobe yena de ene birengere bifo na de kuru wa studio manjumuri na agenda goto me birengere bya gocha studio de to so masenjera ya bene ekiegere ne rondist binero bwansumusi kartoko bisoma na litoko mayana no otora mona na ande na enori tino chikuro chikwenda sema tukari bosigo bifo katondete kurigire na ande nkere yingere kyoro chike chandete abantu bari bagisima word batakeri korigire ligose kereta munjori sensemei nakiki kwa na mangana agriculture ase manifesto yanengo kerongana kukinia ebirengo by'obulemi bwekerero ne biashara sengencho gito agribusiness ekero kwa irulibaga abantu bono baigeri kukorinda korosia kusimeka chinyanya modern basimeke miogo mwaro chana emunya tema na abantu batikuri bokuma dioka elinde abantu bamenye komenyokuya nimbuate ni ayo korinda abantu bagurukwa bagotu sengencho marange no ene serikali endene yabalirira nganko babekera se program ili ya Linda Jamii mumanyete kigocha kiaba talibonsi bagocha banyora chivestiri abagotu karango kwana abagotu imine tiko chakira bagaka batokubone na buchikura abana bwa bagaka ngo chokora beka limbaga chira stock bagwikaransa wanyako role TV asaba abasai bako banyora baba bulio bosemi esengencheka nenga naki abantu abaje bakuru kuchingoto tikambantu mekelita chingoto abana bwa abantu batokineti abo abantu bachakitekesako ina society ekero konyora abantu abanene bali myaka ya chiri batari kulindu ya kegero konyora una bono iga
nyasa wanchira abana basomere kube family maybe basokere kwirigeria ase kibarua omanyara ngo moibori obwate myaka 50 ibere no ari tabwatu nani kiakuri gustabwate njara akora ki akwirigira inche nindigie means onye serikali tabwate funds nindigie fund iyo gotemba gusira abantu abagotuni tabako bachi bese aso wakishanga social welfare y'abantu ababanene ase kimyaka nakorete nereteken kero kurua so musaro ne bright bantu bagesima abanene mbali bange abankuru sichibes chiane ase myaka no ine bere metanga ni kido bisintara ligeli no ine do na gose fund indence kurusiko nabanko bakana NHIF singenjo 90% of the abantu abekaro barwalire bakiri nyekitari banyarore ngamba bwatira renjera bakoraki bawakana ebill nyekitari yatoka abana basokire basomere lakini bono mbabwate kebarua gose family chinjiri kwenya omuntu maiko be kunyekitari ase metinyina ne bere tato bachikonyo buri mubumbo no bwate myaka 70 ochiwakana ebill yakorete nyekitari so inche nimbwate enia ase program yane ochiwake hesabu ngakinkorinda abantu abe myaka yakoreki yakire nara korate dra somese nara kuruna charles mose korwali yoga agote abana alime yumurobilyo niko tundi memo charles mose korujinse amachirichia liyoga asoko baime yumuruma jumuri nyorana nambe yera seskini yagora abu boigonera sense media whatsapp korate utobe message whatsapp mweto sikuizi tu ajira senjera ya krero abo ikali utume sms yao witera sense media ya whatsapp go sms ya kawaida inde tonyora senjera ya benira na bo tonyora sense mitandao tonyore DCTV News ina semberi ya YouTube utume ugasen sembina bo comment yao asari alikira live chat inda tonyora sinjira yo bwene before gisima kwodi ko majiro ko kanne kwodi anene asibuge tutu masaba yes oroje kwanye moganiri yonsu kwaretire nze mesani nyamakoro to diyoga kwaretire diamoni kwaretire oro kwarore na kiyo chokonya bandawa chikora chia kule Robright lero no nyano opinion ile serikali ya sogeti nese ngencho it's a secret niko nya release ga ekane ngirina ki we tuabere kinyoro ase myake yego nchina chagete konya goyeta na gukwani abantu baminto no hina karonta alingi no maina ngakane ka senko bori chikura na beira ase kinyoro abantu bamaite litariane bantu bamaite ngakito kolega si semba maite karto iruli baga ngakito kora kirito kunyara gukora egesime kwa polling station 22 merongebere na ibere na ase polling station chance 22 ase na ke ase binyoli bintara koraki intarache lakini ase binyoli bingi kesima bunirega gorongo challenge rango mushimwa mukaya nga ali wancha tora srichi para nga bono e campaign ite ato vertrace wone tukale wete campaign inchengo tar na maguru ekara bande basibete e sound ase chigali inche nye kwarora news inche bete pigi nombegete sound system yane ekonyabweta na korali na kuinyuria abantu baminto batali bakatoba korre merimo kiagara omonta we yagia asako nyaro koraki asako nyaro goika na inchabu no wake nkonyara goika lakini ase ngaki e campaign iguru ninde no maana ngatu atalire kira ase wodi ya Gisima na matukaya 25 atigarite ninde no maana ngali astraka brawone mekutano nere rutubwate na abantu baminto kunyagotegera maoni abo nakoba endote rutubwate esenge ncho yo kwa uri baga ryo kubakorega asuna abantu baminto bagesima gesima nene ase size kina kekene na bakichukura bagesima na bange lakini no maana across the world insa kwa uri baga na korere mirimo andi maitenga na toka uri bageli tokoregasi eli na abantu baminto ba benefit kwa sobagambe liringo te abana chipara kwa jitira kanene krokonyo chibunegete anjisare gete nande birbi bifonu kwa korere na fumeto mondonya rana ebete na bifoni ndegene rokoda ani girige kwa korere ase wodi ya Gisima tuasirire social welfare mangana chikanisa cheito nimbwate ngento ikorukunga the Bivon Magare Community Care Initiative Bivon Magare Community Care Initiative tuasirire chikanisa cheito konyore kanisira segete bantu mama itinge kanisa no irabu tuarosiri sign post tuasirire chikanisa echi na gorire chikanisa chi pulpit na letera basani batu bwate siri tuakonyere chikanisa konyora no NH sound system tuakonyere chikanisa chikwaya ko record matera tuakonyere abasema ngana ya matanga ikidi it's an obvious thing tuasirire chikwaya chinyinge koigoro no nyene chinjera chekero choko beko muziki obo otegara no ina samanga na YouTube tuakanire chibese asabana balinya saa to irilibaga bakonda gisukuru tuakore mechango mbalimbali
aseli bagali atokire ikaigo twakonyera abantu konyora emirimo asasi nini alias tokonyara turakora ase turabekirwa max nga twabekirwa max yamange but in a small way twakorire asenga kia corona bright asa abantu aba 2017 tokuburichkura I am the only person olikuboka guruka na tarasa abantu baminto ekrana ale konyora basani bana bawata mask ose babwata sanitizer ina ale kuri sanitizer paka Turkana county because I remember na chitene chi sanitizer kuri Turkana county musani no minister wangete ngacha kwa abantu baminto because monto kweta tari wakakura na nche na abantu baminto baraba moyo onyana mangane jukura tumakwana bakadaki bale moyo ekara abantu bale kubwatwa samangane curfew I have stood in for abantu bale kubwatirirwa babwatwa na serikali bale gukora magoso abandi bakabeku quarantine kunalinya Kongo yabeto quarantine I'm the only person who can run ali na nenjira bakunywe chai ba rio mugati eli na batanya gibonte katugwatie machi kwa serikali ya bekire eli ndiko chimoto atokole kitutange na ali gete chibesa nkego bright kura sabasani tukagore ndagira tukanya distribute asabantu bagese mabali twari kunyara bali balinge cases sire deserving asoko bwaterana na chief nabatuleti tukakora distribution yendagira engakia corona ebine bintu bikego brinanya ringokora ntabwatyo bisi asaba mukurigikero bantu 15 na babere ntumete nabasaye mbaroro ingi magari mutaki karanserete muwana no musokino no musayo ya mulende muno mutagite korete change ngongera ndiruri tenda soma SMS ya edaika nara kuna Philip Mbate atera mbere iko sawa na Bifon Magale osioni igere buya na Bifon Magale Robert Mamanya atera Bifon is the lead deal for Kesima Ward. I have worked with him and I can attest that he is reality brilliant. Kesima has got brains in that boy. Ega sinkia. Thank you. You are Korobuna Robert Mamanyi. Akoteba na lende na akoteba na mwana kodega sinere. Akoteba lende no division ya SMU. Abigail atute akotena all the best mheshimiwa. We love you. Thank you. Mbiye mono mheshimiwa katwanda tejini SMS yende tegocha ase studio. Iro ne bono libodi na kuboli. Kwa kuboli nga inche. I am a believer of democracy. And then I rule livaga a number of times. Na only there is any team that feels ngamba because on the time what ideas chioko era yani on the what monopoly of ideas engineer ko lengereria ese nganesa ko baga engineer ranye beki na engineer ndanye beki twins to so sange birengere na to week in chomonyene I have offered a number of times na ndinga challenge na team ya Ndizi TV raangalia session a republic alia nonyene gesime market nonye mozobeti market asa abantu barache bonsia sare central morete moderator etali bias nambaleta nayo nomogere nambe yemo no nije no kibatina ro nambe yemo mutubolia maswali muchakereke kusi toiranili oyo gusinikwira ni maswali aike mutubolia maswali tuira ndiye Kiswahili oyo gusinikwira ni maswali akoreki aike by the time toika kwira ni maswali Kizungu inje weka makonyo mara ndene na ali kodi egina kega lesenyo tagara asikingo batavyo at inche buno musaye nimbwate ni anganga no musawo nyora riba kanita banche insa konyoro musawo le progressive facility meto kubole ore willing to ikarans no because aseti mento wata basa of course baraba nene kombwa aseti wata no principle meto kubole principle nya kundi ngobole apa kaka na baba na gote ase social welfare na so gere songo geso miri pege me tegwe chanda apa kaka na baba na gote ngase program ili ane welfare ya banda bali apa gotu abuno bugo kaka bali nguchi komeke program vai karanse batu advice ase because principle ra akorde mirimo na ndo bono to goza ne principle for 40 years umagoja korondia bana kilikwara ko batengo bomo byambono moja konyora yinto kwane I'm saying of inche nimbwa ninde tayari inche ko engage na basaiba minto and I can tell you a number of times unaona sabato yaeta naona alengi gutara no mwishimo koro kwa Fred Matthew no mosai korueria koro kumachuriati okobolia set ticket ya ends na agenda nere actually tukatumike gari yemo guchie kanisa tukaenda kambire nere tukaenda kanisa koro ku ya monere kurumageka previously mwishimo na aro koro kwa Geoffrey Monene Abdi nchina vire nere tuachine sessions ongilivaitina moso ngotebe bright ongilivaitina sobo association ya abasai babwate talent na achire to chief football club yesani ya sese itere ne football club ya soba enchoro kia chezi mupira to abwana ndire at some point to drill at some point umwishimo koro kuzaka bogonko no musai no to abira nera mo poza
moshimo korokoriku no are bracket yobo saitara etera bobe yesterday no twane korera sobo inchende willing, I'm open for discussion gego tukango muntu naro bwate ideas chibweke ne jana kusana chirabe chinge ko bwijana cheninde willing to negotiate but now onye aye bright I know the round ninde willing but the condition is simple ekero uru na Raila bale ko kore handshake bonsie bale ya appreciate once you are appreciate bakaba oyo makaba people's president oyo nakaba the president of the Republic of Kenya ekero ba korete ko ya picha bakama ko bata position yonse ko koreki yo ko yanse na challenge ira basa ba minto baso ke na robe yon na koreki ne oniri njabin here na atare to etire asikire politics station of the 22 politics bago ikaba kumanyekana go sabago tware vision yabwe ko bare na bana inchimne yane yabere red incheninde willing to ikara nsto tigira lakini mongereze ngango ngotigira obwate capacity yo konya abantu bagisima with the ideas ne manifesto ne chana ngorete mbwate onye karoro na mbono iga I organize toje session iga na abantu baligire ba minto ko rwa sense nyo ya chinsi chance chagusi batebana ki oyo no mugale ko buoyo mwaidi bagakoreki akore incheninde willing because at the end of the day ncheninta keto monto mokanya libaga asaba abantu bagisima na li interest ya abantu bake chira beteka nikaro lakini ngo monto ubwate capacity yo gukora what I have done for the last few years o monto ubwate vision ne imbwate ose chirete ne imbwate no monto re willing koimukia mararo ya abantu bagisima anya etweke bunande willing okoraki kunya bodi gago toka bright monto ibena nje mutigere onye tayo tiganya uri bagari nkore urete mbara ali pifoni torina gali go story na bibi urete mbara ali go soite karantini mate soite machuri adi matali monto nene ndo na yo pifoni okuri kero a number of times na jira senka getting aga abantu labda kini kenara na bekire ko bimba komanya ande banyare ko baba go single out korwa 790 sengi ncheka nenga na ki ebinto mbere tu akore very unique na nchire to kuri chikore biko gara abantu ba to identify na into buna nchibona ngone sana chiposta chiane kesemengima I'm the most affected unango beka chiposta lero 1 hour later unango eta una for the last 2 weeks to also chiposta more than 10,000 osa go eta kesemalero na bako chiposta chiane kera chibweka ina cross na bachiro takichita chitando ngeko gara chikutando bando bokoranga na batuko buri na bumba maita se serikali ro chikochi cost taka kura lakini to we chanda bright ibintu byense no bire tiganya sana sema kana ko ni omenta no ko I have been with Bivon for a long time. He is a gentleman and has a vision. Thank you. Ini omenta eno te bana no ne mulinere mwara bairinere ni go the gentleman and ni go what the vision yo konya bage tutu masaba se body yagesima nara kurukuna Josia ogamba atena before nimo maite nande no mumura bwegazi akeba gesima abanyagisi mumwenzi mutako bagesima renda minute moko mwagaki emyaka 5 momoteme thank you buya sana before ndoje tuzo gukora sali biro bitu byachire enseme yo gosera ne rororo abantu ba ubugima bwa kongire before nabo atebeza kare gosera abantu ni bamwagire kura osadvice yaone inche ati mbwa pesa ngosera abantu bangakire kura lesenge kini gosera ko kuno koroje na ogosera nkororo it's a thing kia beta planted koru 2002 ekero ama entenya gusie ya chake to koro kina abantu onye gotete ko ngakira gatote mane ase chibe sokorete obwate lakini tari gento kerekia sengencho rero igango abana inchi ba minto bagusie ngima monte kare tumo kuyolo gake gusia across the world mbata ibya ken omonta ese kutumeka chimilion chai sana rero igaba sere nta toigwane ekaro kwago resukali siringi 10 lazima onye siringi 12 onyore profit asa ko resukali yegerasi yogo tosera gesima gose andonsi asa ko boli chikura ne shilingi gose chimilion sana unakora endo office the first thing yakora no korera ni chibesia yakora taki atumegete the second thing yakora no korara si profit because any investment yakora taki abegete egendo gyakata akora no korigie besende agocho kobasera 2027 ili ni momo ekero gokende gose momo ekero gokeria ekora gina se miaka 5 muntu takonyara gokora mirimo onyo baserete ekiagare mechandera se binyo bitu ne menge ne manyire ni mate enchara ne irabona enchara nero onyo muntu gako ba appreciate asaka sode kera nto wate gento siasa ko nga listening allowance na bright gento tamatia siasa namba ya mo siasa te wat miracles namba ibre pesa siasa te wat isiti ekaro mo siasa mo akoranire onyo listening jao 200 na bako boka nande mukura omoka pesa kali nanda akora akorame akina abantu ba minto tekera abantu aba baino bako bachi pesa bako bikaransi meting ona juzi tu akorto ko changa ekenyoro kendalia omuntu omenya ko sera potiko akagwecho ime akufene kombo gongo no yole komo sera akatama tajidi komo sera because oyogire komune kombo gongo akasera bali balengo akaraki akatama
eburi ase miaka 5 ngaimota geta kuba kiagara mwaseri kuru 19 gose mwaka ki kibese ngitanya kuisana na mugoro no ene pikipiki bese njanya kuisana gore bikoruto kibese kia siasa kuchibegera ne kibese kwabege muko kwa rure konda kia koraki kiasira kibese chimugonya kolimo maizo na abantu bakangenta abantu Nairobi babaletera kibese mwalire kibese ne bakechelo minati okosera no kuye lakini kalia kaagake onya corona to baitetia matuka yaba matuka ya 25 nemereria mukore mwirane chikondo mukore musomia abana baino nyasa konye kifamily smart boy musuneka huyo kijana ako sawa na rote bibiringe bya bifoni kato gusuka gorwa si ward yake ugitutu masaba mubunge kyura kania chodwe ndi mujokora nere mirimo neba national akora na any country bogora abantu bakuboli bujumbe bale 10 yomo asa abantu 10 yomo abantu angenane na abantu twakora na Vegas previously asa mangane usire kinyoro na abantu might one on one njenale go suggest cha abantu babo gitutu moso abage sima unanyara ko influence mo chumbe libaga oyo wetuma buna to wetuma oranyora libaga iyo korera abantu ba mintegas nende nare ko suggest mo konyora libaga onyo mo kongo mo MC buno nancho mo MC omuntu moke mo mujume nero omuntu moke ogochikunyara kwa articulate issues in alibunge tokolegas nere tini ko teba ningo akina abange bakuria bande bari 11 oyo mo bonero anyora libaga liyo kolegas ngo barabakire murayumi bakiro murayumi isinge njunjana tabanga nonye no omuntu uri umwamete tikiro omuntu abaye ko face inja ya willing kunanko wendo bis to ikaransner we square out ngakito konya kesima asema ibo gavana ondo bwenzi ko chikobe gavana to bwata gavana bako bonse bare popular mheshimiwa Ben Mumanyi mheshimiwa Nyambati mheshimiwa Bosire mheshimiwa Kioma na kore ward yane mheshimiwa Nyalibo na Robisi tubwate mheshimiwa abandi bako Marwanga na Roro tubwate uchikundero mheshimiwa Moseti Nyakundi uchikoruwe chimashinda rase ward yakisema bonse na abana baina se ward yakise ase constituency county Nyamira mobile libaga mo uri moroche oraba konye lakini njondo wenzi mokoleta na abo mogaka na abo mosae Nyamira no tugutirwa nyewanzira tarehe 10 ngonya abantu bantu bali lakini yarako bana tangano ole onoro bomo bwasi miu imekera ni independent uri tangangwa kero mondo bwasi miu kura ya bad nalo toka ne nazi mionde na banale kurulibaga abantu ba Nyamira bachole umugambi uri bataito cyo gatu preferred candidate esinga as of now asa abantu abonsipi na enjoy uchi sabe kura anjira ngo bugangoleki ngakire because na enjoy no mushimo Kioma bono kure ward yane na mo sabe kura eretaranya bali okoraki yo njena mate mushimo gocho wike ballot asa ba MCA o makere nergara anyora libaga nsabe osoro mushimo Kioma Bosire na aralia mushimo Nyambatinaro mushimo Nyambatino Musanion onde kara sabe na inchan sabe kura najira bango bokangoreki anje mwakire igona algo sabantu banyamira bakore bochori bachoro muntu batagite barabuo nje na abunde bwenzi njirende yonse Nyamira alto goika nabo togotiyan pak twakishinga magandra lakini ngwara bete mwara korete mirimo na Swanya asige kitambe I worked with the Swanya Foundation in 2015 pakanga 2017 lakini ngote ibintu nebinge na akorire abantu bamintu ndari gutaka gwetogi esenge njukina nyoro aseli bagarire listening unabona abanafunzi na abange ba benefit tukura se word yagisima kana nako kolega sina Swanya Foundation kartu akorete siasa ya 2017 njiro mheshimiwa Swanya we still friends pakabona iga lakini nkasabali baganga na njiti kampasu chindoto cyane nakorete nabwate onye kumate 2017 nomination slot ya kwa assembly tinyari tukonyoleze ngenjo nabwate muntu kumbata kabako so nkamwanga njiti kampasu my dreams mheshimiwa Swanya ngamatenga naye nakwa yamaya neraka ngandelia maya akiro chuna kure ward yane neremo ngandelia maya nera soketume kuna nento gwetoma kuriyemere emere esimbe yao ye kibriti ngakikwanye kirende kiara abantu mbawete kibriti sana mete kibriti na ukiyo sambali nani ya kibriti ngeko sambali unaona gesima ekarona ruete ODM nkaenda se kwenda independent inabwate chiala maisana kiro montale wa upload chiala maisana lakini nkabeke kibriti ne preference yani ko rugure sengencho nambe ya moni maite ase miaka yane tari rais kongangana gwika stoikire ngo akarenya sambi amone senchato libaga tuetumira bakatwikira stoikire namba ibere ekebiriti na kyukire family gutumeka karoli tukoli kochaka na ndimo ndi tukoli koera lazima abantu banywe chai banywe ndubi banywe turungi bamasa kochegas na evan state house ekebiriti ngokoraki gutumeka kire so inche namba ya muno korale nda mangana chikoni buno mundo jikoni kebiriti namba ibere no korokinga nimbwa to murime yane usa wokiwa na bakoraki because nje timbwa the matchbox timbwa the matchstick yena iwe to mheshimiwa mukayaga ntabwo ngako chakolia match anyesi yalere elimebona nje ndako bakishira abantu bagisimanga ekibiriti kana gesiyorera match na nje ngukaganya kiome na baka sasa ya butuko na ande mbwa ta kabiriti yaka mugoka ngokia gansa saiga tokonye abantu bagisimanga ngara match ngokyo
inko kanya baka kiome ingo tenna nganya baka kiome ne baka sasa chabot elinde ngiokie takonya abantu bagesima mbebono bifono ningani sari sejuje ningani urobo sembo abo mwari uchi gesima wodi na ba general Kenya ngima sigura buzena oroje ekembike bajani jimbe bengiro berete byo jaso bachore bon endo chenga mbale banga wikiranu senge nchunaro che gazettement list yetu aba gazette dio mwali last week yaerete tira korubia naro chaba bande bakora complaints namba ya my commission bo nomba bento koimo kaba serious bange just call response nendo nyene onye mbunge etenenetie budget speaker ayuli baga convene a special session or supplementary in the IBC yebange because na I'm looking at Kenya as a tugukora bacholi tarehe 10 tarehe 9 tarehe 10 abantu berane back to the businesses tubwata maskana enda tuskaine namba biro baseme bwana general gochasa ba Kenya bonzipi batu tegerete across the world nani ko basabaiga siasa ne project ili tukelimo ne process ili tukelimo tuango monto mino mure nere nkalia esinge nchago support muntu tori go support intu abatokuri kichukura kana shwayo no nyaboni ngabare gochaga nabo twara go shake hands tukwana ne biya tugukura tugenda tuliya sinya mere tusambe tokore intuntu etain abatokuri merimo neli twensi no barabere tukurwanda no rabero oro ne kurayiro igora ali arorende ntubate Kenya kwanza asimio ntubate wajakoya ntubate na maule aruna ndobota sura tebi mu Kenya usumu gisimana chokoko nganza ngere igora ali usinaro igora ali muboke mwa gachikura asomo president mutagete inchirende yonse state house lazima ngike ngende mbaligiri bintu kurworo ku timu ende yonse neba wajakoyo tangazo neba David neba no Mheshimiwa Ruto neba no Mheshimiwa Raila inchigora ali nabonko ikororo no mukabarande ngende ngoye matunda kurworo abantu bami ni cham comfortable sengenjo nimbata supporters wako support Kenya kwanza nimbata supporters wako support mio once banganjite ndi bacho kumbata siasa kura bale ba wajakoya bacho kumwakere kura para ba David Maure bacho kumwakere kura ingende yali omwelio ngana ya neo mwelio mube ko mulemba se ngakie ya ito ya siasa namba ibere abantu bagesimana abasabere no moyo muya no mubune gotera kuri koito gotera ngambu ataka moya kaya kamoya kana karabu gintu karikimbu ate kibeno mutu muomo nesinge njogo kurondera mali nare ase account ya Nyamira namba isa tomokore siasa yo bochorio buya namba inye abatukubuli nabachukura aba 16 abalirira mnangwira chukuri namba ngete koira nindorenga kingo bakora ase myaka 5 muri chiko basiko ya serikali namba isana tekanya saba se na nabaganiria maya namba isana na 6 nabaganiria abantu bandizi TV moche kesima mokole session ya bananchi murangiria baraya bonse tukubuli mirimo monyora kionde session abananchi bagesima babatemi mwaki barabumara rokibawat nani ngakibata etokonyo nande murai kibarata kikonyora baeli baga wochiko bakonya tutanyora neti ase forum iduraji kwaligania roje erama ya ngaki igalia se parody boxing kibalita monta uchkonyo inche korwase ballot wonkonya mbwango inde namba ibere korugoro igokondo sibere kombeka ya mondaisi marita na ware bivon magare ilia tata na rio mwali sane mekuru kwa tuti alama ya nawere ko moineke biriti ekaro wi kagale nyoko nganjite beketik onye to nganjiti aibekex ondeka mara maboti chiko barua torenga toko ayo to nganjiti bekex ase gokoreta bivon magare namba ibere ko ballot kibiriti kya no agete ne ko moino onye ko nganjiti aimak onye to nganjiti bekex endanka elinde mara goba chiko barua abotokara ibini birengere bia bifoni hagoza goteba gojia se mwanjumuri kulinde ndudurwa kironde ko Kurundi TV ni gotote bana toko mu platform ore tebange aringito yokara se godi yagesima bona gochora sabanda ba 15 na babiri ni ngogochoro yomo ai 15 no mabaganye nanda simia ketano erebosio mbia mono mwanjumuri kero kwanya ali bali yago dio gotengero murubiri kero twabwa ate siasa na magendero kero twa bifoni magare oyukuri kiruki bwa MCS godi yagesima kwa kirambe mono so gochora Kurundi TV ne rwansumbuzi ndabudama wadini gintekenekia nigintekia ansunigia so yoki otoke meyandi TV ne rwansumbuzi ni otorengana Frida Kerubo oyorenga sense miri ndi studio kone kana mali ogene chibicha go jira sinjira yabene nigakorwa John Kibati njibuna batambiri dariane Brighton Makoli. Thank you.